Tiprasa kami khamani bisi ra eba bisi sa phano wngdi, twini jwngjal tei lamani jwngjal tei thakya. Phiya Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma sama hai je jaga guda gudik lama hwnkhe abo Tiprasa amchai tei je jaga lama milik tei kaham hwnkhe abo kubun dophani amchai hwnwi sama tongo. Abo haino chini mangpili o koktwma kasai phaikha Mandai block bai khopjak Asigor parani lama tei twini jwngjalo kwlaijak kamini lukurok haphang phaio thango, phiyaba jotono kok rwmani yagulo tei uphilwi naharya. Twi salsa mankhe saltham manya tei watwi phaikhe himnani lama kheto mai borma hai harpek wngwi thango. Haiphano haphangno nok sanwibo rwjakya nok kaham, buini nok rogo se tongwi ma tongo hwnwi salaikha kamini lukurok. Khwnai naidi borokni jwngjal tamo salaikha. Chini wngkha, ani bumung kha Buisamani ta. Hingkhe nwng o parani mung khe? Parani mung khe Asigo. Asigo, o je Asigo khnamani, obo bo phuru simi nwng o para tong? Chini omo agini simi Asigo tongmani chini o para o, bujikha. Asigo hwnkha khai, abo chini dadu songrok, borok para khai thangbaikha, emne borok se 120 rok wng thangjabaikha, borok thwijabaikha. Hwnkhe ang se 80 bosor wng tongkha tabuk. Aswk bisi balukjak ni aswk bisi balukjak. Para kwcham. Obo hai tini hai no kwcham, obo hai sal. Tamo tamo jwngjalo tong? Hwnkhe chini omo thik rok, thik mote twi rok manjakya, thik mote maya, current thik mote maya, gop ta. Hwnkhe lama rok osubida rok. Tabuk to kisa misa. Tabuk to joto jaga no, jaga jaga no thangwi rok nugwi tongo. Abtwi rok tongkha. Sep sep age khe to kwrwi no ko. Tabuk sep sep kisa misa twi to mai tongo, man phano ko thik mote choliya tei kok twi rok to. Current no disturb wng tongo, amtwi rok maya. Sorkar ni hote twi le kai rok kunu rijak kha. Sorkar ni ri rikha oro. Ta chalok jak kha twi. Chalok tongo, chalok phano thik mote maya ta ko. Tamoni bagwi maya wngma bo? Ki abo swnamjakya rok ahai rok wng tong ta. Nosto wng thangkha. Nosto wng thangkha. Hamya rok wng tongo. Nosto wng tongmani. Baluk kha abo khai to, ane koyek mas rok wng khna. Swnamjakya. Hingke jwngjal tai, tamo tamo khe chalaijak parani borok rok? Hingke baksa bai ko muni kamla kamta khlai chajabaio. Kunu chakri pakri kwrwi jaba. Omtwi rok khe bo chalai tongjabai ta ko. Sak hamya rok hwnkhe bo, sak hamya nogo thang. Sak ham thango, abo thangjago. Abo, rugi rok wngwi tongkha khe, choliya hwnkhe, maya hwnkhe hai ma tongjabai ta ko. Puisa kwrwi rok ba. Omtwi rok. Bo bazar khe chalaijak? Chwng Mandai bo chao, bai tai Patin bazar. Gari rok khe? Borkathalo, gari thik mote maya Borkathalo khai. Hingke oroni rok mwkhwtwng rok phalwi jao, tei mwkhwtwng rok phalaio, Agartala rok thangbaio. Bazar de, bazar khe to bisi chakuma khani Patin bazar bisi chao. Tamo koimung tongnai nini? Nongo parani jwngjalo. Omo khe to, o thangnani himna rok, osubida rok, obtwi rok ta. Tei tamo ta, khai bwrwi bura rok tang maliya, twi maliya, kok tei rok khe tongkha, thik mote khe maya, bata rok bo, amtwi problem tei kho ani. Nok rok khe ma da mankha? Nok khungsa mala mankha bo, dui o mamani khe ta maliya. 2002 o. Aswk tei eko rok khai, 2002 o manmani pore khe chini chwrai rok khe khorok bwswk chwrai rok tamo? Chwrai rok to kwnwi tongo, kwtham tongma ba chwla rok. Tabuk kwnwi tongjak ta ko. Kaisa ta khibi kwlangkha thwikha. Lockdown o. Nokni o para o hai nuk phaimani obo hai kwkha mwkha tei tamo tamo lamani bade tamo tamo jwngjal o tong? Jwngjal to kwbangma. Tamo tamo? Eko lama sitra eko motei bo. Yang kwthai miya, kwcham rimi. Hwnkhe yang ni simi yang biyang bo thangmani lama bo? O twi chati tamo sini bo oro kaisa nang ta. O chati lama bo tei chwngnani ta kaisa solar light. Hwnkhe amoni bade tai nwngjani twi rok le bo bahai? Twi sorkar no hoite kaisa to tongo, bo hamya dol. O bo ai bo maya wngkha. Sini mo simi kaisa deralai nwnglai to tongto swlamwi. Tabuk jora tei kebo neta rok ba kebo obo hai khe naiphainai rok to tong? Kwrwi kho. MLA neta rok kebo kaisa se phano naiphaiya. Tamo koimung tongnai nokni? Ko lama rok bagwi no ta. Twi tei lama rok. Twi rok, hwnkhe, chati rok. Hwnkhe obo hai khe chwrai rok thang phai khainani school rok ba sak hamya rok khe. thang tongya him tongya ta. Biyango pori lai oro ni cherai rok? Porima khai tak chini nokong cherai rok khai to Mandai rogo thango. Yang o son hatai thango. Tamo khai chala ja bisi o para ni lukurok? Kosto mangta buini laba rok. Ukui masa jata. Tongo re, yang kok khlai ma tongo. Hingkai rubber rok khlai cha o, tai tamo? Buini rok ralai cha ta, hingkai kamla khaiya jabo. Buini. Ati ekta. Koimung tamo tongnai? Obo hai khe jwngjalo kwchai tongmani bisingo hainai phainani bagwi. Sorkar rokno hakai ba tehe sao ta chwngno. Bazar khe biyang biyang cha? Bazar Patini, Mandai. Nong o para asol bumung tamo? Asigor. Asigor na. Asigor to khnamani balukha, obo bobo hai khe Asigor bwswk rok balukha, bobo hai khe. No Asigor je bwrwi suk bura sai tong ta. Asigor hwnwi ya. Mandai ba. Omo soi soi no Asigor si mo kito. O tai rok se o chini para bumung khai tong Asigor. Bongko bo block klai? Mandai. Panchayat khe? Panchayat ko Khurumpui. Khurumpui panchayat. Nini mung khe? Rabindra. Hambai. Nong o para bumung tamo? Asigor. Bobo hai rok tamo tamo jwngjal tong? Jwngjal khai kotorma si. Tamo tamo? Wngko nok bo maya, buini nogo se ma tongo. Hingkai wngko twi bo ordek mano, ordek maya. Hingkai himjaknai lama rok khe bobo hai rok? Himjaknai lama bo hamya ta. Nwng nini chwrai khorok bwswk ta nini logi tong tamo kha? Kunu khaya. Sorkar no hoite ta sujor to kunu manya kho? Kunu maya kho. Ration card rok khe tong? Ration card khai tongo. Ration card detail de ase? Wngko khongnwi jat. Logi songkha bobo hai tamo khaikha? Kunu khaya. Chwrai rok khorok bwswk? Ahaino tongo char jona. Chwrai rok char jona. Hingke nini koimung tongnai, twi nwngjaknai tei lama tei tamo nok kaisa swk phano mana. Nok kaisa swk phano mana nangkha. Nok manani bagwi kunu kaisa swk panchayat rogo kunu kagoj rok aji rogo thang khai kagoj rok. Khaikha. Maya. Maya. Hingke nong o para o kebo kaisa swk MLA neta rok nogo phero phaikha na naiphaiya? Naiphaiya. Tamo koimung tongnai MLA neta rok? Phainai phaikha hingkai ba chama ta. Nini mung? Iri.